Nā, kua wehe te kapa Ōpango Māori i Rānana, kua hoki mai ki te kāinga me te harikoa i tō rātou toanga ki a Kānata i ngā rangi whakatā nei. I kōrero a Heta Gardiner ki ētahi o rātou e pā ana ki tā rātou āmiomio i Urupi i mua i te hokinga mai ki te kāinga nei. Kei te ngau pai ngā huarere makariri o Rānana, engari kei te wehe te kapa Māori i runga i te wairua mahana. We've blooded some young Māori boys into, into the team and no doubt we'll see them playing Super Rugby very shortly. He wehe rua te āhua o te tākaro o te kapa i tēnei haerenga, i hinga rātou i tō rātou kēmu tuatahi ki ngā taika o Leicester, Engari i hoki pakari mai ki te turaki i ngā hoariri e rua i whai mai. Ko te kēmu whakamutunga he wikitōria ki te whenua o Kānata. E wawata ana rātou ināianei ka whai oranga tonu te kapa i ngā tau kei te heke mai. I really hope that we can get a regular schedule for this team and. Ah, just more games bro. Ā, he wawata anō i toko ake ki te hinengaro o tētahi o ngā ika-a-Whiro. To have a Māori team in, in the World Cup and um, you know, I definitely put my hand up if, if, if they needed me. So, um, you know, I think, think that'll be something that we could strive for as a people and as New Zealanders. I ngā tau kua pahemo, kua turaki te kapa Māori i a Ākētīna, Kotimana, Whītī, Tonga, Hāmoa, Amerika me Kānata. Rātou katoa i uru ki te Kapu Whutupōro o te Ao i tērā tau. Ā, i te tau 2010, i hinga a Ingarangi rāua ko Aireni ki te kapa Māori. Ko aua kapa e rua i uru ki ngā whiringa whāiti mō te Kapu o te Ao. Nō reira, pēhea rā te kapa Māori? Māori's playing at the World Cup, well what I do know is that they wouldn't, they wouldn't go amiss and they'll certainly perform in front of their people. Rua wiki tēnei kapa e noho wehe ana i ō rātou whānau, ā, ko te nuinga kei te harikoa ki te hoki ki te kāinga. Engari ko te whakaaro kei te kokonga o te hinengaro, he tūmanako ka whai wāhi te kapa Māori ki te hoki mai a tōna wā. Engari ko tā te kāpene arotahi he akiaki tonu i ana kaitākaro taiohi ki te āwhina i ngā kōeke o te kapa ki te kawe tueke. Still carrying my bags bro, I don't know, yeah nah still the same bro, still the same. Hei te haerenga ki tua pea ka tutuki. Heta Gardiner atu i Rānana mō Te Karere.